اذا نمشيو ل gestion de production، la première partie، donc خاص بال TSGE deuxième année، l'introduction de la gestion de production. إذا l'introduction à la gestion de la production، les généralités. شوفوا معايا هنايا، كيما كتشوفوا في l'introduction، 1، généralités. اخوان، واش يعني هادشي كاع لي présenté سمعتوه مزيان؟ يلا الى c'est bien قولوا لي oui باش نعرف، حيت دابا راه غير كنهضر، ما عرفتش دابا واش كيوصلكم الصوت ولا لا. يلا مزيان، يلا on passe à la suite. إذا غنمشيو premièrement، généralités sur la gestion de production، يعني العموميات على la gestion de production. Premièrement, une généralité, une entreprise est une organisation permettant la mise en œuvre, premièrement, par des hommes et des femmes, les savoir-faire, يعني c'est-à-dire les personnels, les ressources humaines, des moyens financiers et matériels, et pour satisfaire le besoin de clients, consommateurs, utilisation et fabricants des méthodes, des produits et rendre les services. اش كيبان لكم انا؟ L'entreprise، يعني الهدف علاش تكريات l'entreprise، وشنو هما الناس اللي هما اللي كيساهموا في la production. اذا c'est-à-dire باش نديرو la production لا بدا خاصنا des ressources، يعني هو وسائل ديال الانتاج. من بين هاد الوسائل ديال الانتاج هما جوج حوايج اللي هما اساسيين، donc اللي هي par des hommes et des femmes، ça veut dire les ressources humaines، les ressources financières et matérielles. يعني ثلاثة د الحوايج: الوسائل البشرية، الوسائل المادية أو المالية، والوسائل التقنية. يعني هاد ثلاثة ديال les éléments خص دار la combinaison ديالهم، يعني خصنا ناخذوهم بثلاثة، ما يمكنش نعتمدوا على les hommes بوحدهم غادي يديروا لنا la production. لا بد من الموارد المالية والموارد التقنية، يعني les outils، les équipements، et cetera. إذا les hommes، les femmes، c'est-à-dire les savoir-faire ديالهم، يعني داكشي اللي عارفين يديروه، plus les moyens financiers، plus les moyens matériels اللي هما techniques، les équipements. La combinaison ديال هاد l'élément راه كاين فيها واحد le but. Le but تما c'est la satisfaction des besoins des clients، من اجل الانتاج. اشنو بغينا ننتجو هنايا على حساب داكشي اللي باغيين ال client، les besoins ديال ال client اللي هما les consommateurs، les utilisateurs، en fabriquant des produits ou bien en rendant des services. يعني ال produit، ça veut dire la fabrication des biens ou bien des services. On pense immédiatement à une entreprise de type industriel، mais le même schéma s'applique à une entreprise agricole ou à une société de service. يعني عادة كلمة production راه يعني التفكير ديالنا كيمشي للشركة اللي هي صناعية، اللي كتصنع، اللي كدير la production ديال التصنيع. ولكن كلمة production راه أي واحد كيدير شي activité، أي نشاط راه كيدير la production. راه ممكن نهضروا حتى على شركات اللي هي خدماتية، راه حتى هي كدير la production. حتى الشركات اللي هي تجارية حتى هي راه كدير la production، راه elle achète pour la revendication، يعني راه كاينه la satisfaction تما. يعني اي شركه كدير شي activité، نشاط كما كان، راه كدير la production. De plus، l'entreprise n'est pas isolée، mais se trouve en communication avec son environnement avec lequel il effectue des opérations d'entrée et de sortie. De plus، واحد l'entreprise n'est pas isolée. يعني شنو هي n'est pas isolée؟ يعني ماشي بوحدها. يعني ما يمكنش مثلا واحد l'entreprise دير la production. بوحدها، يعني كافيه براسها، mais on se trouve en communication، ولكن عندها واحد la coordination، la communication، التواصل مع l'environnement ديالها avec lesquels il effectue les opérations d'entrée et de sortie. Ça veut dire كدير les entrées et les sorties، les flux d'entrée et les flux de sortie. وهادشي الى عقلتو العام الفايت، يعني فاش بدينا ال module ديال la gestion ولا la comptabilité، هضرنا على deux circuits économiques، les entrées et les sorties، les flux monétaires et les flux physiques. Et on distingue trois flux. Parfois, s'enchevêtrent. Et on distingue généralement trois flux, parfois qui s'enchevêtrent. يعني عندهم يعني la relation، يعني la liaison. Trois flux، عندنا les flux du matière، les flux d'information et les flux financiers. Les flux du matière، c'est-à-dire بأن داخل l'entreprise la matière راه كلها، يعني les secteurs d'activité اللي هما اللي كنسمي حنا les ateliers داخل l'entreprise ولا ce qu'on appelle les sections. Donc كيكون تبادل يعني ديال les matières بيناتهم. مثلا l'atelier 1 كيعطي l'atelier 2، l'atelier 2 كيعطي l'atelier 3. Donc المهم كيكون l'échange بيناتهم entrée des matières premières، composants، emballage، les produits servant à l'exploitation، l'énergie، les moyens matériels، sortie des produits finis، des pièces de rechange. يعني هادو هما الأشياء اللي كنديروا لها l'échange بين sous forme des flux matériels، إما la matière première MP ولا les composants المكونات ولا l'emballage، les produits servant à l'exploitation، l'énergie، les moyens matériels، sortie de produits finis ou bien des pièces de rechange. Les flux d'information هما المعلومات، إما la publicité، les promotions، les offres، les commandes، les factures، l'échange avec l'environnement économique، le social، légal، scientifique، technique، etc. يعني أي معلومة كتعلق ب l'entreprise مع l'extérieur ديالها وداخل ديال l'entreprise. Les flux financiers هما الفلوس. Ils suivront des capitaux، يعني رؤوس الأموال، هما les capitaux propres، les emprunts bancaires، les encaisses des clients، les paiements des fournisseurs، donc les versements des impôts، la taxe، les salaires، les intérêts et les sponsoring. يعني les flux financiers هما les flux monétaires، يعني داك la contrepartie ديال داك l'élément. إذا le rôle fondamental de la gestion de la production، شنو هو الدور ديال fondamental de la gestion de production؟ لاش تصلح؟ ها هي. Il consiste à gérer les flux des matières et les flux d'information. إلا قلنا le rôle ديال la comptabilité هما les flux physiques et les flux monétaires. Donc هنايا كنزيدو داك les matières plus les flux d'information qui s'apportent selon les objectifs prioritaires définis par la direction générale de l'entreprise. هذا هو le rôle ديالو، c'est la gestion ديال هاد les flux. Comment gérer هاد les flux؟ امتى غنشريو la matière، لمن غنعطيوها، et cetera، كيفاش غنستهلكوها، كيفاش غنصنعوها، et cetera. Les flux d'information، donc يعني معلومات، يعني هاد la matière منين جايه، معلومه ديالها، المكونات ديالها، كيفاش غادي شنو هما les informations اللي كتعلق بهاد le processus هذا. اذا voilà les généralités. Deuxièmement، l'objectif de la gestion de production، هادو خصكم تحفظوهم. في ال deuxième، يعني حيت parfois كتعطى بحال هاد النوع ديال les questions directes. شنو هما الاهداف ديال la gestion de production؟ علاش كنديروا la gestion de production؟ بالنسبه لهاد الاهداف هنا كاينين اربعه اللي هما essentiels، كاينين بزاف ولكن اربعه اللي هما essentiels. Les objectifs de la gestion de production sont: اول حاجه c'est raccourcir les délais de livraison، augmenter leur fiabilité، augmenter la flexibilité de l'entreprise، diminuer le coût، c'est-à-dire l'achat، les frais de personnel، les amortissements، les frais financiers، et contribuer à la motivation du personnel et son intégration à l'entreprise. إذن. اللي هما مهمين. Les délais ها هما ها الحاله الاولانيه هنا، ça veut dire le temps، يعني خصني نحترم les délais. علاش كندير la gestion de production؟ باش نحترم les délais. اش كنقصدو انا ب les délais de livraison؟ يعني نلتزموا بالوقت. مثلا ملي كتجينا واحد la commande باش نصنعوها، يعني ال client كنعطيه واحد الوقت، كنحدد معاه واحد الموعد بانه امتى غادي توصل بهاد السلعه هنايا. اذا كنديروا la gestion de production باش نحترموا هاد les délais de livraison. ها le premier élément. اذا قلنا بالنسبه les objectifs de la gestion de production، هنايا كاينين كثار بزاف ديال les objectifs، ولكن اربعه اللي هما مهمين. C'est le respect du délai، كتبوهم نتوما باش تعقلوا. كاين le respect des délais، احترام المواعيد. Donc كاين ce qu'on appelle la flexibilité. هذا اللي هما مهمين، le délai، la livraison، ها ن corriger هنايا، la flexibilité de l'entreprise. Fiable، ملي كنقولوا fiable انا augmenter la fiabilité، ça veut dire la qualité. ممكن نشرحها هنا ب la qualité، يعني ال produit ديالنا il assure la qualité. La flexibilité de l'entreprise، اش كنقصدو هنا ب la flexibilité؟ Flexible، la flexibilité بان l'entreprise il a la capacité de s'adapter avec le changement de l'environnement, c'est-à-dire le changement de l'offre et de la demande. Parfois la demande كثيرة بزاف، parfois la demande قليلة بزاف، يعني l'entreprise خصها تعرف ت s'adapter هنا. ماشي الا كانت la demande كثيرة هنا l'entreprise كتكرفص، ولا كانت la demande قليلة هنا l'entreprise كتضيع. اذا يعني خص l'entreprise تعرف كيفاش ت augmenter هاد la flexibilité هنايا. ملي كتكون la demande طالعه بزاف، يعني l'entreprise doit répondre aux besoins ديال la demande. الا كانت la demande قليله بزاف، l'entreprise عارفه تنقص، يعني باش ما تضيعش في les produits ديالها، كتجري les articles ديالها et cetera. و troisième élément ou bien le quatrième élément، c'est ce qu'on appelle le coût، diminuer le coût. هذه مهمة، سطروا عليها مزيان هنايا ودير ليها en gras. هادو هما les éléments اللي هما مهمين: le respect des délais، assurer la qualité، la flexibilité de l'entreprise، ça veut dire يعني le changement avec l'environnement، diminuer le coût. يعني كان نديرو la gestion de production باش ن minimiser و le coût، c'est-à-dire باش نصنعو باقل تكلفه ممكنه هنا، c'est-à-dire la recherche des fournisseurs qui accordent les meilleures conditions. Donc ن gérer les frais personnels ديالني، les amortissements، les frais financiers et cetera، اي حاجه مثلا اللي داخله في التكلفه، في le coût. داك les coûts كاع اللي شفتو نتوما في la comptabilité analytique، كيفاش غادي ن minimiser هاد le coût. Et enfin, contribuer à la motivation du personnel et son intégration à l'entreprise. يعني ملي كندير l'organisation ديال la gestion، c'est-à-dire راه كندخل في la motivation ديال les personnels. Ça veut dire les ressources humaines ديالنا، ça veut dire l'optimisation. كنقلب على l'optimisation ديال les personnels والناس، يعني كيفاش غنحطوهم في الوقت، في المكان ديالهم المناسب باش يكون داك le rendement et cetera. إذا deux grands flux d'action permettent d'atteindre ces objectifs. يعني باش نوصل atteindre هاد les objectifs اللي ذكرنا هنايا، لابد خصها دار des actions. من بين هاد des actions، la maîtrise des flux، و deuxièmement c'est la planification. وهادو هما المهمين بزاف. La maîtrise des flux، اش كنقصدو هنا ب la maîtrise des flux؟ كما قلنا les flux، كاين des flux d'information et les flux de matière. يعني هاد les flux هنا ماشي العشوائيه، ça veut dire خاصنا ن maîtriser وها، يعني نعرفوها شحال، امتى، يعني واحد المجموعه ديال les informations. اذا la maîtrise des flux، il s'agit des flux d'information. La gestion de la production doit gérer le cycle complet de produits. Ça veut dire من دراسات، من l'industrialisation، le suivi، حتى الى وصلت لل client. ال client نديرو ليه le suivi، يعني اللي هما le suivi après-vente. إذا la gestion de production doit gérer le cycle complet de produit. خصها دير l'étude de produit. قبل ما نصنع خصنا نديرو l'étude. من بعد المرحله ديال التصنيع، l'industrialisation، les étapes à suivre اللي كتسمى ال processus de production. من بعد le suivi ديال هاد l'élément هنايا باش نشوفوا واش هاد ال produit il atteint داك les objectifs اللي هما fixés. اذا l'information doit être fiable. Précise et sélective de façon à renseigner judicieusement. يعني خاص يعني ذاك المعلومه ديال هذا ال produit هنايا ديال هذا تكونوا fiable، يعني ça veut dire بدقه مزيانه. Précise، كاينه la précision، الدقه، la fiabilité، يعني ça veut dire l'information صحيحه، précision بريسيزات، يعني كاين الدقه، وكاينه sélective. Sélective يعني sélection، يعني كنختاروها النقيه ديالها، يعني كناخذوا المعلومه اللي هي مهمه. شي حاجه مثلا ماشي هي هذيك ما عندي ما ندير بها. De façon، يعني هاد المعلومات هنايا، هاد ال flux d'information تعطينا يعني شي حاجه اللي هي exacte ديال هاد l'article. Deuxième, la maîtrise des flux, il y a la maîtrise du flux des matières et des produits en se fixant des points des repères. يعني داك les matières et les produits اللي كنديرو ليهم خصنا نعرفو ليهم المراجع ديالهم، يعني le repère هو la position فين تحط، المكان ديالها، الاحداثيات ديالها. Le respect des engagements, les quantités nécessaires et les qualités. مثلا واحد ال service طلب لينا 10 كيلو ديال la matière première، خصنا نعطيه 10 كيلو على حسب داك ال besoin، ماشي الا طلب ليا 10 كيلو نعطيه كثر كتشيط، يعني ما كاينش داك الدقه ديال les quantités. خاص les quantités يكونوا nécessaires وتكون ب la qualité اللي هي بغاها. مثلا طلب ليا مثلا de type A، نعطيه de type A، ماشي نعطيه شي حاجه اخرى بلاصتو. La réduction des cycles de fabrication des produits، يعني داك ال cycle de produit، مثلا واحد ال produit كيطلب 5 السوايع باش نصنعو، وحنايا مثلا ما كنحترموش هاد le délai، ممكن نجلس فيه يومين ولا 10 ايام، ولا واحد ال produit خصني ننتجو اليوم كاع ما عطيت ليه الاهميه، ما صنعتوش حتى السيمانه الجايه، يعني بانه ما كاينش هاد le respect ديال هاد les délais ديال les cycles. Les réductions de tous les stocks، وهنايا خصني نجيري le stock ديالنا. كما كتعرفوا بانه lorsqu'on fait les flux des matières, les entrées, les sorties كتاثر على le stock، وخصنا نجيريو le stock ديالنا d'une manière اللي هي efficace. هاد la première يعني اكسيون اللي خصها دار pour atteindre هاد l'objectif. Deuxième action هي la planification. واشنا هي هاد la planification؟ عاود un plan planifié، التخطيط، يعني c'est-à-dire راه دائما من بين وسائل النجاح هي la planification. راه l'entreprise الا ما كديرش la planification ديال la production راه c'est rien، ماشي العشوائيه. Donc كاينين des plans d'action de production كتسمى la planification. La planification est établie au sein de l'entreprise en tenant compte des capacités réelles. وهاد la planification على حساب القدرات ديالها الحقيقية et non à des capacités maximales، يعني ما يمكنش دير شي حاجة فوق جهد ديالك. مثلا انا عارف بان عندي مثلا un ouvrier واحد la machine، un ouvrier واحد la machine، القدرة الإنتاجية ديال هاد l'ouvrier مثلا كينتج 10 ديال les articles في النهار، القدرة ديالته، يعني داكشي la capacité اللي قادر عليه اللي هي réelle هي 10، وطلبت منه باش ينتج 20، يعني درت بلانيفيت بانني غادي ننتج اليوم 20 articles. كيفاش غدير ليها؟ انت راه ما اصلا ما عندكش يعني داك la capacité réelle. اذا يعني باش تكون يعني هاد la production ديالك يعني efficace، تكون فيها la qualité وتكون فيها le coût, le délai وداك الشيء، ما يمكنش مثلا تبلانيفي شي حاجه ما تقدرش عليها. C'est-à-dire باش نحققوا داك les objectifs، فراه الا مثلا un ouvrier وعنده un seul ouvrier، واحد la machine، القدره الانتاجيه باش ينتج ليا ب les normes هي 10 ديال les articles، وطلبت منه باش ينتج ليا 20، راه c'est sûr الا نتج لك 20 اش غيوقع؟ اما الوقت ماشي هو هذاك، اما غادي ينتج ب mauvaise qualité، يعني غير كيدير تما وصافي، ولا ما كايناش داك la fiabilité، ولا كاين الضغط على ال personnel. Donc الا خدام مثلا بضغط et cetera، اش غيوقع ليه؟ غادي يمرض تما et cetera. Donc ممكن تكون عنده عواقب، يعني حنا راه ما احترمناش داك les objectifs. اللي اذا le temps d'attente. Les pannes, donc رد البال، يعني راه كاين les temps d'attente، كاين des machines مثلا غير باش ت redémarre خصها الوقت. كاين les pannes، les pannes هما الاعطاب، ممكن يوقع عليك شي مشكل، تقطع الضوء ولا شي حاجه، مثلا وقعت شي panne صغير مثلا هكا، خاصك الوقت، يعني خاصك تاخذ بعين الاعتبار يعني هاد les outils، يعني ال planification خاصك دير على حساب هادشي، يعني ça veut dire des probabilités en prévoyant ce qu'on appelle des solutions adéquates. وخاص يعني هاد la planification ندير la prévoyance، يعني التوقعات، donc des solutions adéquates. يعني ملي كيكون مثلا l'attente ولا la panne، دائما خص يكون عندك يعني احتمالات، هاد الاحتمالات خص يكون عندك حلول اليوم، توجد لهم. مثلا ملي كيكون la panne كتوجد اللي غادي remplacer، مثلا واحد la machine، مثلا كيكون عندك جوج خدام بهذا، وقع ليه شي مشكل، تسوطات ولا مشات، كتهز وحده راه حداك تما. Ça veut dire يعني كدير هنايا كدير الاحتياطات، هادي هما الاحتياطات اللازمه او الحلول. اذا la synthèse ديال هاد la partie هنايا: la gestion de production est un formidable moteur de progrès car elle nécessite. La gestion de production هو واحد formidable moteur du progrès car il nécessite un haut niveau de qualité de fabrication, une maintenance efficace afin de minimiser les pannes, une bonne gestion des ressources humaines, formation, motivation, explication et des investissements adaptés. إذا باش نحقق ذاك الأهداف اللي قلنا الفوق تما، اللي هي le respect du délai, la fiabilité, la qualité et minimiser le coût، يعني خاص يعني هاد la production ديالنا خصنا نجيريوها بواحد الطريقة اللي هي أساسية ومهمة باش تعطينا داك le progrès، يعني اللي هو شي حاجة اللي هو technique. Un haut niveau de qualité de fabrication, un haut niveau de qualité de fabrication, une maintenance efficace afin de minimiser les pannes, خصو يكون عندك service de maintenance, service de fabrication de qualité, une bonne gestion des ressources humaines، يعني واحد la personne اللي كي gérer les personnels، يعني توزيع المهام ديالهم، كيقابل الخدامه et cetera. Au niveau de formation، الا مثلا عيان خصك دير ليه ال formation باش يعرف ت motiver ودير ليه l'explication، تشرح ليه الطريقه، la méthode de travail et cetera, et des investissements adaptés. ملي كنقولوا des investissements، ça veut dire كلمه investissement هما les équipements, les matériels. خص يكون عندك الات، معدات اللي هي اساسيه la production. راه ما يمكنش دير la production بلا les machines، بلا les outils، بلا والو. Donc خاص يكون عندك un matériel اللي هو adapté. ملي كنقولوا l'adapté، المناسب. Exemple مثلا un mécanicien خدام، مثلا un mécanicien مثلا ما كيجيريش الخدامه ديالو، ها هو ما كيجيريش الخدامه ديالو، ما عارفش، يعني عنده الخدامه ولكن كل واحد كيدير داكشي اللي بغا، ما عندوش ال maintenance، يعني les empannes et cetera، يعني داك les outils باش خدم et cetera، يعني les appareils اللي كيستعمل، وحده مثلا تسوطات، وحده خاص دائما تكون la qualité de la fabrication، الخدمه ديالته كيصنعها نيت comme il faut. ومثلا ما عندوش مثلا ال matériel، les outils، يعني سوارت وداك les appareils. الا ما عندوش هاد les outils راه الخدمه ديالته ما تكون ناقصه هنا. اذا باش تكون هاد la production اللي هما efficace خصو يحترم هاد les outils هنايا. اذا voilà بالنسبه l'introduction générale، هذا l'introduction générale على هذا ال module.